Дьэ, построение уонна барыах иннинэ перекличка оҥорулла. Ол дьайда. Улахан туох. Ээ, этэргэ да буолуонна олох. Оо, Рита кэлбит. Ой, иккибин олохтоох былаас. Үчүгэй да баҕайыта. Киһи көрө-көрө үөрэр. Наһаа үөрэр. Да. Дьэ, үчүгэй баҕайыта бу построение. Дэ-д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 э. Наһаа үчүгэй. Бары кэлэннэр дьэ чөмөхтөһөн үөрэн-көтөн аҕай тураллара киһи үөрэр-көтөр. Ордук. Онон наһаа үөрүүлээх дьыала. Ордук. Эрэ кытаатан да чиккэйэн биэрин, чиккэйэн биэрин. Э, Дима, командир манна кэллэ, кытаат. Дима манна кэл. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, икки, 13, 14, 15, 16, 17. Дьэ, үчүгэй баҕайы курдук.